am jumping into episode 2 of My Only 12%. Let's go. Nothing else to add. It's incredibly sweet so far. Since when does he care about homework? Yeah, that's what I thought. He never gonna do homework a day in his life. He's so cute, no? I don't know what it is. He's not that trustworthy, no? Yeah. You're very unreliable, sir. Cute. They take good care of each other now. At least they prefaced it with "you get sick easily," because I swear when characters just like walk in the rain and then they're sick, I'm like, really? I can't believe you get sick that easily, no? But at least they say that he gets sick easily. There's a reason for it. I was gonna say, what wound is he talking about? You can't be mad at him, though. It's something about the way he smiles. Even if we put aside the fact that we know they're probably gonna be a pairing, I say probably, they have to be, right? Even if you put that aside, I like the idea that you can be close enough that they would hold hands platonically, if that makes sense. Like, at the moment, neither of them have any conscious romantic feelings towards each other that I can tell. But the music's so nice, I forgot what I was gonna say. Yeah,
platonic. It's something quite nice about the use of that, where they can platonically hold hands because they're just best friends that are really comfortable with each other. I think that's the kind of thing that they were probably talking about in episode 1 about how people get the wrong idea and stuff. Because a lot of people assume that guys can't platonically be that close. It's kind of nice that they are right now, you know? แม่กำลังคิดอยู่พอดีว่าวันนี้ต้องไม่ได้เอาร่มไปกันแน่ Jeez. Soaked. ๆไปอาบทั้งสองคนเลยเดี๋ยวอาบเสร็จจะได้ลงมากินข้าวกันเดี๋ยวแม่ตักแกงร้อนๆไว้ให้กินแล้วจะได้อุ่นขึ้นไปเลยไปอาบห้องแม่นะแล้วเดี๋ยวให้น้องอาบห้องเราจะได้ไม่ต้องรีบ เอ้าพี่อิ๋ววันนี้มานอนกับเค้กเหรอใช่แล้วรอบนี้นะพี่อิ๋วมานอนได้ตั้ง2 วันเลยนะ Cake does have a sibling? คิมมีการบ้านเลขที่ทำไม่ได้อยู่พอดีเลยเนี่ยเค้กนะสอนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยพี่อิ๋วโอเคมา We did not hear about this in episode 1, did we? Or was I not paying attention? ไม่รู้มาอีกเหรอตั้งแต่คิมมาก็ยังไม่เจอเลยนะคะนี่พี่อิ๋วไม่ได้อยู่บนห้องกับเค้กเหรอกลับมานะก็แยกย้ายกันอาบน้ำเลยอะอ๋อเอ้าแล้วทำไมวันนี้พี่อิ๋วลงมาก่อนนะปกติเห็นเค้กนะเอาแต่วิ่งผ่านน้ำเข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมาแหละ What's this girl's name? แต่คุณอาไปไหนอะอ๋อพ่อเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างบนค่ะมาเดี๋ยวพี่อิ๋วช่วยเอง It's true, we haven't seen any dads yet either. มีอะไรให้อิ๋วช่วยไหมครับไม่เป็นไรจ้าใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวอิวนั่งพักก่อนนะครับมาคีมาทำก่อนเร็วทำสัก10 ข้อ Name is Cream. What is it with food-related names? ไม่รู้อ่ะเฮียไปส่งมาพี่ถามแต่พี่ชายคนอื่น Cake and Cream. That's really cute sibling names, no? แล้วเรื่องอะไรต้องใจดีกับเด็กดื้ออะ ใครดื้อ เกี่ยวกันโอเค หยุดเถียงกันก่อนครีมขึ้นไปเรียกพ่อลงมาหน่อยเค้กมาช่วยแม่ยกจานก่อนเร็ว Very peculiar. ๆเค้ก ครับ ไอ้หวานโดนดุเค้กอิ๋วช่วย Cake never does what he's told, but he gets away with everything ไม่เป็นไร just because everyone likes him because of his smile and his nice personality, no? ขี้น้อยใจอะไรเรื่องครีมติดเฮียเปาอะนะคนน้อยใจอ่ะไม่ใช่เค้กหรอกนะจำได้นะตอนนั้นที่ครีมกับเฮียเปาสนิทกันมากๆอ่ะมีคนร้องไห้เพราะกลัวพี่ชายตัวเองไปรักคนอื่นมากกว่า เค้กเรื่องแต่ปีมาโม้จะมาพูดอีกไปช่วยพาวพวกพี่วะแล้วพาวคะมีอะไรช่วยไหม พี่ไงพี่ไง Okay, we have characters, new characters. We have Cream. The dads always make me nervous in these เดี๋ย shows. วตามมา เจ้านั่นเป็นไรฮะรีบกินซะกลัวข้าวติดคอตาย He seems nice, no? ขึ้นไปเล่นเกมนั่นแหละค่ะ What shows did I watch that made me terrified of the dads in these shows? Tell me. I can't remember. There has to be at least one, right? Because I always get เค้ nervous. ก ห้าไงโคตรสวยอ่ะ แล้วคุยทำไมอ่ะ Because she's pretty. คุยกันอยู่อ่ะ Oh, damn. ครีมมันนะชอบไปฟ้องแม่ How come he didn't know about that? I would have thought he would be the first person you tell. ตื่นได้แล้วนะครับ6:20แล้ว Next 20. Couldn't be me. เหรอคะแม่ Can't relate. ลุกเลย I'm not a morning person. ครับก็อยู่บ้านเป็นเพื่อนนี่ไง แล้วพาวจะให้เหรอ บอกแม่แล้วว่าอยู่เป็นไข้แล้วเค้กก็ปวดหัวด้วย แม่ก็เลยให้หยุด เดี๋ยวไปติดเพื่อนที่โรงเรียนเลี้ยงแกะ ก็ทิ้งให้อยู่คนเดียวเลย Let's be real. He wouldn't have done his homework anyway.
He wouldn't have paid attention in class. He wouldn't have really done anything except play football. So why not just stay home? I guarantee he will have the same amount of information in his head at the end of the day than if he had gone to school. He's not the studious type, no? แม่ยกข้าวต้มขึ้นมาให้กินด้วยกัน ทำไมเคไม่ลงไปช่วยแม่ยกขึ้นมา ให้ไปช่วยยกไงอะอย่างเงี้ยรีบๆหายนะ มาลืมค่าพละมีสอบสมรรถภาพด้วย โอ้ยพูดงี้อิวป่วยหนักกว่าเดิมอีกอ่ะ อิวไม่ชอบสอบสมรรถภาพเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ สนุกดีเหรอ เค้กนี่โคตรชอบเลย ก็เค้กทำได้เค้กก็สนุกอะดี อิวอ่ะก็ต้องออกกำลังกายบ้าง วิ่งแป๊บเดียวก็หอบมันจะเป็นลมแล้วเนี่ย เถียงว่าเราเจ็บคอ งั้นก็ไปแปรงฟันไปจะได้มากินข้าวกินยา แล้วก็นอน Cute. He's so clingy. Oh, you can stop being so sweet too. I like how he's got a plaster on his knee because he actually cleaned up his wound and stuff, like he was told to. Hmm. ไหนบอกว่าจะขึ้นมาปลุกน้องไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วไหนมาหลับต่ออีกเนี่ยฮะ อิวงอแงดิ ก็น้องไม่สบายก็แบบนี้แหละ ป่วยทีไรก็เป็นหนักทุกที โอ้โห ดูสิเนี่ย ตัวร้อนจีเลย โอ้เค้กตัวร้อนไปด้วยแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวเค้กก็รีบปลุกน้อง แล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟัน กินข้าวกินยาให้เรียบร้อยขืนนอนป่วยอย่างเงี้ยก็ไม่หายสักทีอ่ะ ครับ It's very sweet. แม่เอาหมูหยองขึ้นมาด้วยป่ะครับ เอามาสิ แล้วก็เอากุนเชียงทอดของโปรดของเค้กมาด้วยนะ แต่อย่าให้น้องกินนะ เห็นบ่นว่าไออยู่ใช่ไหม แต่เดี๋ยวอิวเห็นอิวก็อยากกินอีกอะ เค้กก็อยากให้น้องกินสิครับ งั้นแม่เอาลงไปด้วยเลยดีกว่า เดี๋ยวเค้กกินหมูหยองอิว ของโปรดเค้กนะ เดี๋ยวค่อยกินตอนอิวหาย เอางั้นเหรอ That's a very nice way of showing that he would sacrifice things that he likes for him, right? That's very ก็เอาลงไปเลย sweet. นะ ครับผม อย่าให้จับได้นะ ว่าเล่นเกมหรืออ่านหนังสือการ์ตูนอ่ะ แม่จะรีบไล่ไปโรงเรียนเลยนะ แม่ไม่เล่นหรอก เนี่ยเดี๋ยวนอนพักกับอิวครับ อ่ะ เร็วๆ เดี๋ยวเขาวต้มเย็นหมด ครับ It's nice because last episode it kind of came across like, what's his name? You. He was the one that was better at like taking care of Cake, and Cake just kind of took it for granted a little bit. But in this episode, you kind of see เดี๋ยวผมข้าวดิ that they do both take care of each other, and that Cake does actually pay attention to stuff. That's really sweet. เคี้ยวเข้าไปก่อนเนี่ยอมทำไมแบมือ ไม่ต้องเบะปากเลย บอกให้โยนยาเข้าปากก่อนแล้วค่อยดื่มน้ำตาม ก็แบบนั้นมันขมอะเค้ก I was gonna say I can't do that because it tastes awful. เค้กไม่เข้าใจหรอก ไม่เข้าใจ เอาเราจะไปไหนอะ
เค้กไม่ได้ป่วยนี่เค้กจะกินยาทำไม นั่นไงเป็นเด็กเลี้ยงแกะอ่ะไหนบอกว่าปวดหัวไง ก็เลี้ยงอิวนั่นแหละ And get time off of school. อิวไม่ใช่แกะ แกะแบะแบะ ไม่อยากเล่นด้วยแล้วหรืออยากนอนอ่ะ กอดเปล่า Hmm. หัวเราะอะไร They're very endearing. I can't. They bicker a lot. And they can be kind of annoying, but they're so sweet and endearing. I can't help but love for them. Jeremy really did take care of him a lot, huh? And the main difference is that when Cake's taking care of him, he doesn't notice it, right? Because he's like sick and sleeping and stuff. But obviously, when he's taking care of Cake, it's like during the day and things like that, so it's more obvious and aware, and Cake's aware of it. That's very sweet. He just kind of quietly takes care of you. You guys have been in bed all day. You guys have been in bed for half an episode. Why is he such a likable character already? It's not even been 2 episodes, no? There's just something really nice and wholesome about their friendship. มีการบ้านปะวะ มีเก็บเอาไว้ให้ลำบากวิก โอ้ลำบากนิดหน่อยไม่ได้เลย ครับได้ครับ ขอบคุณนะคะพี่ปาล์ม Oh, we got another name. We got 3 friends, right? One's Peak, one is Palm, one is unknown. กูเป็นบทมึงเฮียอะไรวะ ชอบเรียกเลขที่กูอยู่นั่นน่ะ ก็มึงชอบหลับไงหนมหวาน โอ้โห เสียงโดนเลยดิ หนวดปาล์ม หนมหวาน กูก็ไม่ได้ตั้งใจโดดไปแล้วอิวป่วย เมื่อวันก่อนกูตากฝนกันมาตอนกลับบ้าน เดี๋ยวนะ กูถามจริง คนที่กูจามใส่หน้า มันไม่กระเทือนอย่างนี้เลยนะ จะป่วยเพราะตากฝน ใครบอกว่ากูป่วยครับอีกอย่างนะ เชื้อโรคกากๆอย่างมึงอะทำอะไรกูไม่ได้หรอก งั้นมึงก็ยอมรับแล้วดิ ว่ามึงอะสกปรกกว่ากู ไม่หยุดเล่น มึงไม่หยุดเล่นใช่ไหมจ้า อย่ามารับพรจากกูมาแล้วอิวป่วยหายแล้วเหรอ ดีขึ้นละ อิวเลิกเก่งกับพวกกูยังวะ เขาไม่ได้เก่งเว้ย เขากลัวพวกมึงเนี่ย เสียงดังกันซะขนาดเนี้ย And yet still not the loudest friendship group we've ever had. เบาๆหน่อย เพราะอย่างเงี้ยเขาเลยไม่รู้จะคุยอะไรกับพวกมึงไง ขนาดไอ้เค้กที่อยู่ข้างบ้านอ่ะอิวยังไม่คุยด้วยเลยตอนอยู่โรงเรียน แล้วมึงเป็นใครวะไอพี เฮ้ย แต่กูอยาก So they are aware of the situation. แกล้งดิ หน้าแกเห็นปะหน้าแกเลย เอาไปดึงดอก สัตว์ทำหน้าเลยมึงแกล้งเพื่อนกู เดี๋ยวกูไปห้องน้ำหลังอาคารเกษตรแป๊บเจอกันในแถวเว้ยไอพีกูไปด้วยไปดิ หมดแต่เช้าเลยเหรอวะ นิดนึงมึงไปปะล่ะ ได้ จะดูดอะไรกันนักหนาวะ เหม็นชิบหาย จริง กลิ่นพวกมึงเนี่ยทำกูซวยแล้วละ กูค่อยฉีดน้ำหอมมากินลูกอมเอาช่างแม่งเถอะปะเจอกันเว้ย ระวังด้วยอ่ะมีคนเห็นน่ะ ไอ้เค้ก แล้วมึงจะเดือดร้อนอะไรวะ มึงเคยมีกลิ่นบุหรี่ติด แล้วโดนครูด่าเหรอ เชื่อเถอะเค้กตั้งใจหน่อยอิวเปิดให้เนี่ยอ่านให้หมด
ทูเว็บที่อิวเปิดเลยนะ อ่าน อ่านก็ได้ He's just like, hello. Sometime today. เชี่ยคุณแล้วคนลุกเฮ้ยทำต่อดีกว่า Never wants to go back smelling like smoke ever again in his life. Well, at least he's feeling ไปไหน better. อะจะไปโรงอาหารน่ะ กินยายัง กินแล้ว แล้วนี่เคจะไปไหนอะ ว่าจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเตะบอล ก็ไปสิ โอเค งั้นเจอกันหลังเลิกเรียน เจอกัน ไปสิ ก็ไปสิ เดี๋ยวค่ะ I like Cake a lot. He's very sweet now. The fact he doesn't care that, like, they're so very different and stuff like that, and he doesn't care what anyone at school thinks and what his friends say or anything like that. It's very, very sweet. ป้าครับ งั้นเอาน้ำแดงเพิ่มอีกแก้วหนึงครับ You taking it to Cake? I can't even tell him to be brave because I relate to him so much. I know that he wouldn't be brave. แปลก เราซื้อน้ำแดงมา ๆ แล้ว เค้กวิ่งมาเยอะน่าจะเหนื่อยอะแต่เอาน้ำมาให้แต่ว่า I've forgotten the name of this friend. It's not Fee, because Fee's เอา the ไปให้เอง one I คน recognise. เยอะอะ นี่ เอาไปให้เลย เดี๋ยวน้ำละลายนะ ไปเร็ว แค่นี้เอง ไป You don't have to, it's okay. It's out of your comfort zone, I understand it. Oh. Rin, I'm guessing. Okay, we've got the feelings starting. The jealousy feeling, the left out feeling. We got the sad looks now. ไม่ต้องแล้วล่ะ No, his friend can see something's up. What's his name? It begins with K, right? I know that it's not the one I recognise. What? ตายแล้ว เค้ก เค้ก ตื่นได้แล้วลูก Is he sick now? ตื่นได้แล้วเนี่ย สายแล้ว ไม่ต้องแล้ว สายแล้ว No, just sleepy. ตื่น กี่โมงแล้วแม่ 6 โมงกว่าแล้ว แล้วยูไปไหนอะ ลูกแม็กแม่หมด น้องก็เลยไปซื้อให้อยู่อ่ะ ทำไมไม่ปลุกเค้กอะ อ้าวแม่จะรู้ได้ยังไง เขาปลุกเราแล้วหรือเปล่า แล้วเราไม่ตื่น เสียงนาฬิกาดังลั่นบ้านยังนอนได้ ไปตื่น ลุกได้ละเดี๋ยวแม่จะลงไปแพ็คของต่อละ
Every time they talk about what time of the morning it is, I'm like, that's so fucking early. But I did used to have to get up ridiculously early when I was actually in school, so it does make sense. I'm just so used to being an adult and not having to get up till like 8 because I work at 9. That is like not a good time of the morning for me to be getting up anymore. But it does make sense. Hello, Kitty. เป็นไรเนี่ยทำไมไม่ทำให้ปลุก อ้าวปลุกแล้วนะ เค้กไม่ตื่นเองเปล่า ปกติก็ยังปลุกให้ตื่นได้เลยเป็นไรงอนนะไอ้ดูนะ ไหนบอก ไม่ต้องเมย์มาแล้ว I'm guessing at this point neither of them have any kind of romantic feelings towards each other. It's just that kind of possessive feeling and feeling a bit jealous of like sharing their best friend with someone. So he's probably feeling a little bit left out. ว่าแล้วว่าต้องอยู่นี่ You're the one I recognize. Hi, พี่ Fee. มานานยังอะเพิ่งมาถึงได้แป๊บเดียวเนี่ยแหละ You're pouting. เป็นไรเปล่าอิ๋ว พี่เคยรู้สึกว่าตัวเองสำคัญมากๆ แล้ววันหนึ่งไม่สำคัญเท่าเดิมแล้วไหมอะหมายถึงสำคัญน้อยลงอะเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็เคยมั้ง คือเราก็มีน้องใช่ป่ะ มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแม่สนใจน้องมากกว่าอะไรเงี้ย เหมือนเราเคยเป็นแค่คนเดียวที่แม่สนใจ แต่อยู่วันหนึ่งก็ต้องมาแบ่งกับน้องอะแต่เอาจริงๆเราว่ามันก็ไม่ได้สำคัญน้อยลงนะ แค่แม่มีอะไรต้องรับผิดชอบมากขึ้นอะเราโตแล้วอะเราก็ต้องห้ามงี่เง่า Cute. สิอิวฮะ ล้อเล่น แล้วอิวถามทำไมอะมีอะไรเปล่า เปล่า ถามไปงั้นแหละ แน่ใจ You're a good friend. Very attentive. แน่ใจสิ You like good กลับ friends. ตัวกัน เดี๋ยวใกล้จะออดละ โอเค Both of his friends are really nice, right? ไปเร็ว They actually like notice and pay attention to him, and when he might not be feeling so great. สิอิวเร็วๆ โอเค Fitness day. เข้าที่ ระวัง เย่ต่อไปซีอิ๊วทอฟฟี่ แล้วก็ไอพี I like that his name's Toffee. I don't know why. It's a really cute name, though. เข้าที่ ระวัง เฮ้ย Wow, you really can't run for very far. อย่ามุ่งไปตามกูที่ห้องพยาบาลด่วนเร็ว Was he just still sick? อย่าดมวะ He literally took like 3 steps and he was down. ไม่ต้องมุ่งนะครับไม่ต้องมุ่งเร็วไปตามที่ห้องพยาบาลกันด่วนเลย โอเคไหมอิว I mean, he was sick like what, 2 days ago? People don't normally get over sickness that quickly. เปล่าแค่คุยเอ็มอะนัดพี่ลินไว้ ไม่สนใจอีกอ่ะอิวจะกลับบ้านแล้วนะ เพลงนัดพี่ลินไว้ Oh, the grumpiness. เอาเราอ้ายกับมันนะกูกับอิวไม่เคยมีพื้นที่ส่วนตัวเลย แต่มึงอ่ะ มีพี่ลินไง ถ้ามึงจะอยู่กับอิ๊วไปได้ตลอดเปล่าวะ มึงก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวกันบ้าง It's starting now. The concerning stuff is starting. So that was again a really sweet episode, and I feel like it complemented the first episode really well. No, in the first episode, you have you taking care of Cake, and like always having like the tissues ready and making sure he gets food and waking him up and making his bed and stuff like that, letting him copy homework. And then in this episode, you kind of get to see it be the other way around, and Cake taking care of him when he's sick.
refusing to have food that he really likes just because you can't have it while he's sick, stuff like that. Even like staying up all night to like give him a damp cloth and things like that. He seems to really care for him as well. It's just that you doesn't really see that side of him because it's like it's all stuff he does in the background when he's like sick or sleeping, stuff like that. But they both kind of have the love language of like acts of service towards each other, but in like best friend form, obviously. Oh, we have have a girlfriend, or I'm kind of seeing her, which is basically a girlfriend, on Cake's side. And we have a little bit of jealousy and insecurity. Again, it's not like either of them have had like the butterflies moment where they're aware they're developing any romantic feelings. At the moment, it still looks fairly platonic. It's just that they're not really used to sharing each other very much, except with like their normal friend groups at school. And especially when they're on their own at home and things like that, they definitely like their whole focus is on each other, right? That's the only person they really spend time with. And now we're getting to the point where even when they're at home, Cake is talking to Rin on MSN and stuff like that. So there's that kind of intrusion there, and Yu doesn't like it. He don't like it one bit. And it looks like that feeling is only going to get worse, and he's actually going to start being really grumpy openly with Cake. Even here, like, Cake's just got like a friend round or something, and he's all left out behind. So it's definitely, we're starting to get some developments of how he's feeling about Cake, I feel like. Like I said, I don't think we're at the romantic stage yet. I think we're just at the, this is my best friend, and he's always had his focus on me, and now his focus is on this girl and these people. He's not used to it, and he doesn't know how to deal with it, and he doesn't like it very much. They spent half the episode in bed. And again, it was somewhere around here when they're staying home from school that again I just like became really aware of like the color theme of the show is like all these warm browns and beiges and stuff, and it's just really soothing to watch. There's something quite comforting and homely about it. Oh, we had new characters. We have Cake has a fucking family other than his mother. Hello. He has a dad and a sister. They both made an appearance. Sister is called Cream. And I thought it was kind of sweet that even when he was really, really tiny, you was really concerned that he was gonna lose Cake to his own sister, to Hom. I thought that was really sweet. And it kind of sets the idea that he's always kind of been a little bit possessive of him, though. So, I don't know. It's very, very sweet indeed. From the preview, it looks like there's going to start being a little bit of distance between them. Or like a little bit of a tiff, a falling out. I like Eel's friends a lot. Fee and the one whose name I've forgotten. I swear it begins with K though. Might be Kung? Cow? I don't remember. But they both made an appearance this episode now. He was very sweet, and even when like it's right here when Yu walks away and it's focused on Cake and the girl, in the background you can see his friend looking after him, like looking at him as he's walking away. So he's very like observant and aware of the fact that he's not doing okay. And same with Fee, right? He could tell that these questions that he was being asked were probably relating to something being wrong. Even when he was smiling and saying, no, it's fine, it's whatever, he can tell, right? They're good friends, they're very observant, they're aware of how he is. And they're also quite quiet and nice too. I like them a lot. They're very sweet. We've got some good friends. I love it so far. It's very comforting to watch. I don't know what it is about it. It's just very sweet, very wholesome.
there's something really nice about their friendship and the fact that they're that comfortable with each other and they take care of each other, and there's no awkwardness or questioning how close they're being or anything like that. I think one of my favourite moments this episode is at the beginning when it was raining and they were walking home and stuff, and you firstly get to see an idea of like Cake taking care of you with the shoelaces and stuff like that, but then he's just like, let's go home, do you want to hold my hand, and just holds his hand out, and they just like hold hands on the way home. They don't give a shit what anyone else thinks about it. I think that's really, really sweet. And like I said, even in a platonic sense, guys should be able to hold hands like that if they're like friends or whatever, and they want to do that. It should be completely normal. So the fact that they've made it completely normal for them, I really like that. I like it a whole bunch. I'm being summoned. So I will pick up episode 3 when I can, then we're gonna get into what looks like you struggling a little bit with how he's feeling. Some of these not so pleasant emotions. And he's probably not even sure where they're coming from and why it's such a big deal. So we're going to get into that when we can. But that is it for episode 2. I still love it so far. It's great. Alright, bye!